Toujours dans la même optique de mieux comprendre ce qu'est la conspiration, je suis maintenant avec Marcus, que je vais interviewer afin de comprendre l'avis qu'il a justement sur cette notion de conspiration. Bonjour Marcus. Euh, J'aurais souhaité donc te poser la même question qu'à Willy tout à l'heure, à savoir, si je dis conspiration, pour toi, qu'est-ce que ça signifie? Ja, was soll ich zur Verschwörung sagen? Es gibt überall Verschwörungen, in vielen Bereichen, vielen Themen. 9/11, Hitler, die Juden. Überall existieren Verschwörungen. Was will man dazu sagen? In der Regel sind sie geheim. Man weiß nicht viel darüber. Deswegen sind sie auch verschworen. Oft ist die Regierung angeblich in solchen Verschwörungssachen involviert. Man sollte lediglich immer darauf achten, dass der Ernsthaftigkeitsgehalt einer Verschwörung auch wirklich, oder der Wahrheitsgehalt wirklich auch ernst zu nehmen ist. Und nicht, dass es nur einfach hanebüchen dahergezogen ist. Genau, das sage ich dazu. Une définition donc assez sombre finalement de la conspiration est très proche d'une dimension politique. On le sait, conspiration et politique sont souvent très liés. D'ailleurs, l'étymologie même de conspiration renvoie à la politique. Donc pour toi, Marcus, la conspiration finalement, c'est quelque chose d'essentiellement et avant tout politique. Politik. Ja, ist wichtig, auf jeden Fall. Vielen Leuten ist es scheißegal. Aber Politik ist sehr vielfältig. Also man kann Politik nicht nur dahingehend bezeichnen, dass es die Regierungen sind oder die großen Leute, die im Bundestag sitzen oder in Frankreich in der Regierung sitzen oder international in der Europäischen Union in der Regierung sitzen. Nee, das Politik passiert auch auf sehr, sehr kleinem Rahmen. Auch unter den Bürgern, nicht nur kommunal, sondern auch unter den Menschen an sich. Wenn man miteinander verhandelt, betreibt man immer auf einem gewissen Level Politik. Genau, ja, das sage ich zur Politik. Donc, en l'occurrence, nous avons là un avis très étoffé sur la question, ce qui nous change énormément de beaucoup d'autres réponses que nous avons pu avoir tout au long de notre enquête sur qu'est-ce que la conspiration. Cela dit, est-ce que pour vous, dans la conspiration, on peut voir tout de même une certaine notion un petit peu plus positive, un petit peu plus qui pourrait conduire à quelque chose de plus constructif dans la société, mais également dans l'avènement de l'humanité de tout un chacun? Ich habe gerade nicht zugehört. Ich war gerade woanders. Nee, ich habe komplett den Faden verloren. Das macht nichts. Ich finde den Bogen ja zurück. Oder auch nicht. Aber ich kann ja eigentlich frei erzählen, was ich will. Das ist ja vollkommen egal. Weil wir reden ja sowieso verschiedene Sprachen und verstehen einander sowieso nicht so wirklich. Lass uns doch mal über Autos reden. Was meinst du? Bon, je pense qu'à ce niveau-là, ça a été assez clair et bien étoffé. Il n'est nul besoin d'aller plus loin dans cet avis-là. Merci beaucoup, Marcus, pour cet avis. Très bon français, très bon français. Pour cet avis très étoffé et très complet, il faut l'avouer. All right. So, yeah.